Tsawra ai grup dum nta masha ni, yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mu ga. Chyeju hpring ai nhtoi rai sai law, ngu nna yawng hpe shakram ai. Yawsep a prat kaw na anhte sharin la hpa, dahpawt gaw daw 6 de anhte bai du wa sai hku re. Rai gaw, Karai Kasang a chyeju san san gaw anhte lani hte lani dinghta mungkan ga ntsa asak hkrung tawt lai lu ai hpe, grai chyeju dum ra, yak ai hkak ai, anhte yak hkak ai ngu gaw, Yawsep daram gaw n rai shi na re. Chyum laika kaw na Karai Kasang a hpang hkan ai masha ni daram gaw n rai shi na re. Dai majaw, anhte yak hkak ai, myit n gut ai, maroi n ri ai, masin n si lam zawn re ni, anhte byin mayu ai madang de n byin ai lam zawn re ni gaw, Karai Kasang a chyeju hte shadaw dat yu yang, hpa n rai shi nga ai, ngu ai hpe anhte chye na nna, nhtoi nnan hte rau, chyeju hkrun lam hta rau sha bai anhte prat hpe gaw gap ga law, ngu nna, grup nta masha ni hpe bai lachyum ai re. Nanhte hpe anhte madat hkam la lu na, daw gaw hpareng hparan chye ai lam re. Yawsep gaw ndai daw 6 de du wa yang, hpareng hparan chye hpaji Yawsep kaw nga, dinghku nta langai gaw dai hpareng hparan ai lam atsawm n nga ai, ndai management ngu na tsun ai, si man hkan hkoi mu. Dai hpe e, dinghku langai gaw atsawm n chye jai lang jang, madu wa madu wa kam ai hku, madu jan madu jan kam ai hku, ma ni ma ni kam ai hku, gumhpraw hpe e jai ayai jang e, dinghku nta kata kaw e matsan wa ai, dinghku dum nta kaw e n ma ging ai ni ma mat wa ai, law na mung n law mat rai chye mat wa ai. Dai majaw ndai hpareng hparan ai hpaji gaw ya sha mungkan masha ni sharin hkat taw n re. Htaw mungkan masha ni pyi grai naw shau ai ten hta, Karai Kasang a kasha ni gaw ndai hpaji hpe lu la ma ai. Dai majaw Yawsep a kraw lawang hta ndai hpareng hparan chye hpaji Karai Kasang jaw da ai, dai hpe shi jai lang ai re. Dai ni anhte chyum daw shawng chyawm na la ga. Ningpawt Ninghpang daw ba 41, kaji 47 kaw mana 49 du hkra rai nga. Dai lu su ai sanit ning tup, dai mung hta e nsi naisi ja ja, ja ja si nga ai. Sanit ning tup Egutu mung na jarik mam lahkawn shinggyin nna, mare hkan e htun da wu ai. Mare grup yin hkauna ni hta na jarik mam ni hpe, dai mare langai hte langai hta htun tawn da wu ai. Yawsep gaw nammuk dara zaibru daram mam law law wa mahkawng da wu ai rai nna, n dang hti hkra law wa ai majaw, n hteng ai sha nga nga ai. Mungga hpe hkawn hkrang na matu kyu hpyi la ga. Karai Kasang e, mungga kanawn mazum grup dum nta masha ni hte rau, dai hpawt Madu a man kaw bai sit shang lu ga ai, chyeju dum ai. Anhte a mungga madat la na ahkying aten mahkra hta Chyoi Pra Wenyi garai sharin shara tai nna, chye na hkawn hkrang shangun rit law. Na nchyang mayam hpe Madu jai lang rit law. Mungga a Madu rai nga, Yesu Hkristu Du a mying ningsang hta akyu hpyi let hkam la ga, Wa Karai Kasang e. Amen. Dai majaw ya ndai shinggan hkan e hpaji sharin ai, hpaga lam ni sharin ai, hpareng hparan hpaji sharin ai ni, shanhte tsun ai ga gaw kaw ze da nga yang, hpareng hparan chye yang, lu su ngam nga mai wa ai. Hpareng hparan chye lam n nga yang, matsan mat wa mai ai, ngu na tsun ai. Kaja gaw dai ga ni mung tsawm na mi gaw jaw ga rai nga. Dinghku langai gaw hpareng hparan ai lam n chye ai, tinang prat hpe mung hpareng hparan ai hku nang n hkawm n sa n nga, duk shamak majoi mi nga yang gaw, lu na daram n lu, laika mung sharin lu na daram n lu sharin, sutgan mung lu mahkawng na daram n lu mahkawng, prat hpe kaman lila, aten shama rai nna, hpang jahtum o asak kaba wa jang she, myit malai wa lu chyai re baw, ning re prat n du na matu dai ni, anhte hpe sharin da ya. Rang ya ndai Yawsep gaw, Hparao hkawhkam mu ai yupmang hpe htai ya shaloi, 7 ning gaw Egutu mung ting hta lut sut su nga mu nga mai na lam, du sat du myang majoi she mayat maya na, mam ni nga majoi she ja kat na, htam law law ja kat na, dai 7 ning tup, dai mahtai Yawsep gaw Hparao hpe jaw sai. Dai ngut ai hte rau, 7 ning gaw hku wa kaba wa nna, mana maka hpa mung n mai hkai sha, du sat du myang mung pyi n shangai ai madang de rai mat wa na, ngu ai. Hku hku kaba wa na ngu ai hpe, dai htai ya. Rai gaw, dai hpe Hparao hkawhkam gaw kaning di na n chye. Rai gaw, dai 7 ning ting gara hku lai di na, nang lu soi 7 ning, ning jau gaw n tsun na, pyaw pyaw lu nga, htaw du hka hkrum na 7 ning kaning di na, gara hku lai di na, Hparao n chye. N chye hpareng hparan masai, hkawhkam she rai taw, shi mungdan hpe gara hku na hpareng hparan na, nna woi shalai na, gara hku woi tawt lai na, hkawhkam wa nan n chye. Kadai sha chye ai ta, Karai Kasang a masha, Karai Kasang hpe tsawra ai, hkrit hkungga ai Yawsep sha, dai hpe kaning di lai di lu na, ngu ai hpaji hparat hpe Yawsep sha chye re. Dai majaw, Yawsep shi a machye machyang hpaji hparat hte hkrak Hparao hpe tsun dan ai shaloi, Hparao Yawsep hpe dai bungli, dai magam bungli galaw na matu, woi awn na matu, kalang ta shatsam ai re. Dai majaw, Yawsep gaw Hparao hpe tsun ai le, dai lu su nga mu nga mai ai 7 ning hta gaw law law mahkawng da ga. O, n lu su ai 7 ning hta dai hpe bai shaw jai na matu, ngu ai, loi loi sha tsun ga nga yang gaw, dai loi loi sha re magam bungli hpe Hparao hkawhkam n chye ai. Dai majaw, myit machye machyang nyan ngu ai gaw, Hpilipi daw ba 4, kaji htaw 5, 6, 7 kaw yu shaloi, shinggyim masha ni a nyan, yawng hta grau ai, chye chyang ai nyan, nanhte hpe jaw na, ngu tsun ai re. Nang dai ni Hparao gaw, hkawhkam gaw tsawmra mi hkrik ai rai sai le, dai ten hta gaw, shi hta grau hkrik ai gaw, Karai sha nga sai gaw. Rai timung, dai loi loi sha re magam bungli hpe n chye hpareng mat ai. Gara hku hparan na shi mungdan hpe, kaning di woi hparan tawt lai na, n chye mat ai. Dai gaw, Yawsep tsun dan dat ai marang sha, shi kahtet kamawt byin taw, myit ru myit pu byin taw lam mahkra asan nga nna myit dik pyaw mat ai re. Dai majaw Yawsep gaw, kaja wa dai lu su ai 7 ning, ja kat ai, nse nai se ja kat ai 7 ning hta, mare shagu, hkauna pa shagu, shanawm shagu, lu la ai mam ni majoi mahkawng chyu mahkawng, mahkawng nna, mam dum kaw htun tawn da ai, ngu tsun ai. Law ai ngu gade ram law ta ma? Htaw, nam muk tara kaw na zai bru jang zawn e na law mat wa. Nam muk tara kaw na zai bru ngu gaw, kadai n lu hti gaw, hka makau kaw na zai bru sha pyi kadai n lu hti. Nam muk tara ngu gaw, panglai hta grau kaba ai hpe nam muk tara ngu re. Panglai ngu gaw ndai hka hkinggau naw mu ai, ngu na u kawng pawlaw ni naw nga. Nam muk tara ngu gaw hka hkinggau mung n nga masai, kawng ngu mung n mu masai, dam dik ai hpe tsun ai ga re. Dai dan de ai, nam muk tara kaw na zai bru jang hte shabung tawn da, law ai hpe shi ndai shabung tawn da, tsun tawn da, gade daram law mat wa shanhte mahkawng da mam. Dai majaw, dai 7 ning hku hku wa hte rau, shanhte mungdan ni gaw pyaw pyaw sha re, pyaw pyaw sha u, kale si tan si nna, dinghku shagu, htinggaw shagu, shat kaw si n hkrum ra, hku dam ngu ai hpe shanhte n hkrum hkra ra, o, mam dum kaw na shaw ya, shaw ya rai nna, dut sha na matu gaw n rai timung, sha na matu dai hku, shanhte mungdan ting na amyu masha ni hpe hkru hkru kat kat, 7 ning tup lu jaw lai, lu jaw shalai sha dat ai. Dai hta n-ga na, dai htingbu htingpyen, mungdan ni du hkra sa lu kabu lawm ai. Htingbu htingpyen ni chyawm gaw sa mari sha ra, lai lai n lu. Dai majaw Yawsep a kahpu ni mung dai kaw du sa wa rai nga. Yawsep a matu mara ni mung dai de du sa wa. Hpang jahtum Yawsep gaw shi a amyu matu mara ni yawng hpe marai 70 tup dai Egutu mung de shaga la na, dai kaw woi nga kau ai madang rai mat ai. Dai sha ndai htaw kaga amyu baw sang ni mung, dai Egutu mung kaw na mam ni hpe sam ri sha nna hku hku ai dai sanit ning hpe lu tawt shalai ai. Dai ni, tsawra ai nu wa ni, hpareng hparan ai hpaji gaw kade daram ahkyak ai ngu ai hpe, Karai Kasang gaw anhte hpe sharin ya re. Nta kaw mung, si maw si mai ngu da mi sha na matu sha da mi shadu jang rai sai. Gaw da hkawng masum sha na matu hte shadu nna, kadai n sha jang gaw jan mat re baw ni. Gumhpraw mung dai hte maren e, ra ai hpe sha mari jai lang na matu n re. Karai Kasang gaw ra ai hpe sha ndai hte jai lang na matu, gumhpraw jai na matu, Karai Kasang dai hku ahkang n jaw. Ra ai daram sha jai na matu, ra ai hpe hkan jai na matu, Karai Kasang ahkang n jaw ai. Dai hpe dai ni anhte gaw, dai hpareng hparan ai hpaji n chye jang she, ra ai daram gaw ram nga timung, dai kaw myit n dik ai ra ai maga de bai matut nna jai hkawm mat wa wa dai re. Ga shadawn hpung nga jang ya, law law ya, hpung nga jang modern shachyut ai le, nkau mi lu chyau lu le, lu timung dai hpareng hparan hpaji n chye yang, nnan pru shagu hkan shachyut mari, shawng nnan hpai mayu ai, bu hpun palawng mung shawng nnan dai hpun mayu ai, kadai n lang ai hpe shawng lu lang hkra ngu ai dai, mawdaw mari jawn ai ni ndai hku sha re, kadai n lang ai shawng lu lang jawn hkra ngu ai, modern shachyut ai ngu na tsun ai. Gumhpraw anga laga gaw shama ai, hpareng hparan hpaji hpe n chye. Dai majaw Mark Zuckerberg ngu ai ni, ndai Facebook galaw shapraw ni gaw, htaw T-shirt hte sha hkawm ai, grai hkik hkam ai bu hpun palawng ni n hpun ai. Shanhte hpung ni shanhte lang ai nga jang mung, dingsa hkra hkra lang ma ai, ngu labau nga ai. Dai ni htaw mana maga ndai ya anhte hpung kat lu lang ai, SIM kat galaw ai, mana maga i ndai sahte lauban mungkan gaw dai ni du hkra, sahte tsayin htaw top 10 hkum tsun htaw nambat 1, 2 kaw galoi mung nga taw ai, Bill Gates ngu ai ni. Mawdaw jawn yang, grai hpu ai mari jawn ma ai. Ram daw re sha mari jawn ai. Dollar sen 1, 2 re sha mari jawn ai da. Nang gaw kade daram tsun yu ga, mungkan hpe pyi lu up na daram sahte ni, shanhte dai hku jai lang ai. Dai ni anhte Jinghpaw ni ga, grai rai nna, loi mi lu wa jang gaw, shakawng nna, hkring rai shakawng shama kau kau re, ngut jang bai jam jau. Hpareng hparan hpaji n chye majaw, dinghku nta masha ni mung akyu n hkam sha, makau grup yin mung tsun hpa tai wa dai re. Ya Yawsep gaw dai hpareng hparan hpaji hpe atsawm chye majaw, kyin dut wa ten hta kaning di lai di na ngu ai hpe, ya nang lu su nga mu nga mai ten hta shi, atsawm tam mahkawng da nna jahting da re. Shi dinghku langai a matu n re law, mung ting a matu woi galaw ngu gaw, loi ai bungli n re. Dai ni anhte dinghku kata kaw sha, pyi gaw naw ndai hpareng hparan ai hpe atsawm chye jum chye jai lang yang, dinghku ngwi pyaw ai. Machyi makaw hkrum wa yang, tsi jahpu tam n shamat ai. Ya nkau dinghku ni le, hkam ja nga ten hta gaw tsi jahpu mung n mahkawng. Ya machyi sai law nga jang gaw, tsi jahpu pyi n lu mat re nna, hkoi nna tsi ra ten ni nga ai. Dai hpareng hparan hpaji n chye majaw hte re, n lu ai majaw n re, n chye majaw byin taw re. Dai majaw, tsawra ai nu wa ni, dai ni Yawsep a prat kaw na ndai sharin la hpa ndai daw 6 gaw, anhte hpe dai hpareng hparan chye na matu sharin ya taw re. Dinghku kaw hkrak rai nna, hpareng hparan rai nna, dai hpaji hte tinang chye made, dai hku nna dinghku kaw jai lang yang, akyu nga, kaja wa nga ngu hpe, tinang prat hpe tinang gaw gap la ga, tinang a prat mung dai hku si hte kan hte rai nna nga yang, kaja wa sha manu ma tsaw wa, gumhpraw ma shajan n ma ai, ndan de lam ni dai ni, maji ai n re yang, maji ai hte hpareng hparan chye gaw n bung ai. Maji ai gaw malala masha ni hpe n kam jaw ai, tinggyeng myit grai kaba hpe tsun ai. Ya ndai hpareng hparan ai ngu gaw, gumhpraw shajan n jai ai. Bungli shajan n galaw ai n re, bungli gumhpraw shajan n jai ai, dai hpe tsun. Bungli gaw gade mung mai galaw ai. Dai hpe chye na nna, dai ni hpareng hparan chye let tinang dinghku ngwipyaw ai ni tai ga, tinang a prat hpe mung hpareng hparan ai hte sa nna, Karai Kasang a myit ra ai, Karai Kasang tawn da anhte hpe kunhtin ngu nna she shamying da, dai kunhtin ngu ai ndai hkumhkrang ni hpe anhte atsawm hkang zing hkang reng nna, dinghku hpe ngwipyaw hte kabu gara hte woi awn lu ai ni, chyawm gaw gap ai ni she anhte rai ga law, ngu nna, dai hpawt Karai Kasang mungga kadun hte bai, ga saw n-gun jaw ai hku rai sai. Madat hkam la ai grup dum nta masha ni yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga. Kai, chyeju kaba sai law. Amen, amen. Kai, chyeju kaba sai. Amen. Karai Kasang a manu dan e asak hkrung ai mungga bang da ya majaw, tsawra hkungga sara kaba hpe grai chyeju kaba sai law. Amen. Grai chyeju kaba sai law.